Pamiarsa, keluarga ageng Puri Agung Kesiman ngamargiang upacara palebon Sang Ayu Niang Kompiang. Upacara sane magenah ring Setra Gandamayu puniki taler karauhin olih para panglingsir puri griya miwah para krama pakandelan Desa Pakraman Kesiman. Puncak karya palebon Sang Ayu Niang Kompiang olih Puri Agung Kesiman sampun prasida mamargi antar. Pamargin upacara ngawit saking Puri Agung Kesiman rahina Anggarane dibi, tanggal 10 September 2019, sane kapuput olih Ida Pedanda Nabi Gede Ngurah saking Griya Tegeh Ujung taler karauhin para panglingsir puri. Puncak karya palebon ngwangun Sang Ayu Kompiang kamargiang ring Setra Gandamayu Desa Pakraman Kesiman. Sadurung puncak karya palebon kamargiang, dudonan upacara kakawitin antuk upacara ngajum miwah pamerasan, kadulurin pamargin upacara nunas tirta ning ring Pura Biji Musen, Desa Pakraman Kesiman. Pinaka biang saking panglingsir Puri Agung Kesiman, Anak Agung Ngurah Kusuma Wardana puniki seda ring tanggal 29 Agustus 2019 ring yusa 101 warsa. Samian pamargin dudonan palebon kasokong olih nem banjar adat Desa Pakandelan, Desa Pakraman Kesiman. Kusuma Wardana taler ngaturang panyuksmaning manah majeng samian krama sane sampun ngwantu antuk nyarengin sajeroning pamargin karya palebonan. Kaaptiang sang palatra prasida ngamolihang genah ring swarga loka. Dan mudah-mudahan, anu, mudah. Sing ditu, sing ditu. Di penetang. Pamargin puncak karya palebonan ngawit saking layon sang palatra sane kairengin olih krama taler keluarga Puri Agung Kesiman, mamargi saking Puri Agung Kesiman sane ngangge sarana marupa padma miwah lembu nyujur Setra Gandamayu, Desa Pakraman Kesiman ring Jalan Waribang Kesiman Denpasar. Agung Rai, Bali TV.